mendaksngi ngakwa banya sam ye ka tin jong play ring kat bat phi hapo ka subject ka balai kyu shabneng kat badang ye lem bat play ngi baro ngi kwa ban lei phai byang shaka hima kipneng claim jingar taten ngi baro ngi don ye kata ka jingker men ye kapneng dei Knang yang ye ban la ban lei shabneng ngi dei ban em ye ka jing he kom kata ka jong u Enoch u Noah badu Abraham ki bala yai ring kat bad u play knang bang ye la ban lei kyu shabneng mendaksngi lembaka history jong ki pa to men ka jingen ki bala lei kyu shabneng hadin bala yai lembat u play ha ka khendel dongin ya nang ye ka jing stan ban lei shabneng Tungin ya page Genesis lenong ka basan Genesis lenong basan dikhot ka bar phuwei Enoch ro ula im Henry Posan snem bad ula pen kha ya Methusela badu Enoch ula ya lambat uplay hadin bala pen kha ya Methusela lies pas snem bad ula pen kha ya ki khunchen rang bad ya ki khun kan thei hangne kala tho bo Enoch ula ya lambat uplay Kadikhot ka bar phulai Tekisngi baro jong Enoch kila long lies pa bad Henry Posan snem badu Enoch ula ya lambat uplay bad shem la don show na ba uplay ula shim no ya o hangne ka benta ka bakong san ka dei ula ya lambat uplay ka dei ban don ka daw ba uplay ula tho ya ka history jong ubreu bala ya lambat uplay ba lekyu no shabdeng ha Genesis kalenong ka basan Lada people khat shapang kikten kabayat lembat uplay kamot kabayat ring kat lang bad uplay kumno ngila ban ngotho ya kane ha kabakenjam sem habala pen kan mau yang ya ka history jong Enoch ubala yat lembat uplay bad lekyu shapneng lane ka history jong Abraham bad Noah kibala yat lembat uplay ngila ban batay ya kabayat lembat uplay Kom kababot ya kanuksa jong play. Ngi kiba em hakis ngi kiba khadoro. Ngi depan yai rengkat bar uplay knang ban leip sud shabneng. Tikum no ngi la ban lei ya kata. Tungin yo ka jingstan au Jesu how Yonis lenong ka bakhat lai. Yonis lenong ka bakhat lai dikhot ka bakhat san. Damar ngala ai karu kom hapi ba phiru phinyo le komba ngala le manga hapi ujisu ula ong damar ngala ai karu kom hapi ba phiru phinyo le komba ngala le manga hapi ladangi ong bang yat rengkat bad ujisu bal yat rengkat bad ukris ansang hong ubala wan rengkat bad ka kerteng bat thamai jong ujisu bad ka kbe Jerusalem Gedeban bot ya kanuksa jongki haseyan tang hangta ngilaban ong bang ya rengkat bad ublay balai psot shaka hima kipdeng ka Bible ka hikaya ngi kumta tungin pen sisa ya kaneha ka jingpen Paulo nang ka bakhat saw ka jingpen Paulo nang ka bakhat saw dikhot ka balai bad ki yarwai kum ya ka jingrawai bathamai hakmat ka ta ka khen Bar hakmar kita kisau ki jing thau ba em bat kita men pasan. Bar uno ro omla banang keng ya kata ke jing ruai. Henry tang kita ki shispa sau hajar. Kita keng ya ki bala ayu. Ki bala sispa no na ka khendel. Kine kilong kita ya ki ba amsham la pen bit nget bat ki ken thei. Namar kilong ki rang sotti. Kine kilong kita ki ba bod yaw tau khon lang brod kat shabau len. Hang ne u khon lang brod ka kdew yu Jesu. Dei Ka Bible ka om bangi dei ban bod yau Jesu kat shabau lej. Kamut bangi dei ban bod yaman la kanuksa. Ka baula pen iyange. Dei. Na bangi ya bod ya kanuksa jong ukris haman la karukam. Ka Bible ka ong. Kine kilong kita ki ba bod yau tau khon lang brod kat shabau lej. Ya kine la sispa no na pdeng kibril. Kumuson en kong hau blay bad hau tau khon lang brod.
Kibriu kibala ban bud ya uplay kat shaba ya lam ya ki. Kilong kita kibabud ya man la kanuksa jong Jisu. Kidon shipun bah kiniam. Bad kibalang kibakam ban ngay hau play. Na pedeng jong ki. Kano kanyam. Lane kano kabalang kayat ringkat bad uplay. Kilong kita kibabud ya man la kanuksa jong uplay. Hato pimper khat kumta. Kum kita kibriu kilong kibabit ban leip sut syaka hima kipeneng. Ka Bible ka pla ya kata. Napa ka Bible ka yathu yangi. Baki ne kibriu kilong kita kibayat ringkat bad uplay. Menda ka singi. Tungin yak mi thu halade. Ban pej lang yai ringkat ne em bad uplay. Leng bakato kan ne teli kit khot ha ka Bible. Tungin pen lang yai ringkat bad uplay. Lane ladang yat ringkat bad kijing mut, lane kijing sngeu kijongi hi. Tungin kimi thu yalade, leng baka Bible. Kom kano kanuksa, ukris ula ay hangi, knam bangila ban bud yaka. Tungin ya pasha uloka salanong kabasaw, dikot kabakan driyo. Bad wat, lang yat ringkat bad uplay. Lukas salanong kabasaw dikot kabakan driyo. Ulawan ro hanasaren, hakabala pensan penrang baya te ula lek rung, kumba ujule hakasngi sabatan, kasabatan kahab hakasngi ayu, hakarukom kheng tayo kabamenta, kadai kasngi bahenyo, kasngi sajan, hakasngi sabatan, hakasinagog, badula yang joy banpule, la ay te ha ya ka kitab Isaya unong ya thulupa, barhaba ula plit ya kata ka kitab, ula syam ya ka jaka hakabala tho, umensum utrai hanga, Naba ula pensle yanga ya ke banyalap ya ke gospel haki baduk. Ula pha yanga ban pen bena ya ke jing pelaj haki bala set bindi. Ban ya ke jing pen pejpan haki bamanla. Ban pelaj no ya ki bala ban ke shitam. Ban pen bena ya ke snem bapediang hun ke jong utrai. Te ula kli ya kata ke kitab bad ula aino pad hau basumar ban ula syang. Te ki khma jong ki ba ha kata ke sine kau baro kila ne hau. Na pedeng sibun kinuksa ki bau Jesu la pen iyangi. Hau Lukas lanong ka basaw dikot ka bakhan riyo. Ilaban syam ya kanuksa jong ka barakhe ya kasingi sabatan. Kabayat lempat ublay, kamut kababod ya kanuksa jong ublay. U Jesu, ubalawan siya kane ka kendew arhajas nemen shwa, bad u Chris, ubalawan hakasin ba hakajujong mensemba khun. Kilapen iyangi ya kanuksa, jong kabarakhe ya kasingi sabatan. Nabaw Chris ula ya kanuksa, jong kabarakhe ya kasingi sabatan. Hakano kasingi ngideban mane ya ublay, banyad lembad ublay. Hatongim deban mane hakasingi sabatan. Kata kadai ka jinghe jong kibru kibayad lembad ublay. Hakini kasingi, Baro ki balang ki ong baki yait lembat ublay. Lakum taru, lada kembod ya kanuksa jong ublay. Kajing shisha jong ublay, bat kalenti jong ublay. Kim laban ong baki yait lembat ublay. Watang da kajing shisha kabarit, hende kabakong san jong kasingi sabatan. Ngilaban pen ya fer hap deng kabalang, kabayat lembat ublay. Bat kabalang kabom yait lembat ublay. Lada kabalang kabod ya kinuksa kibu Jesu Christ ulabu na kabanta kibriu jong o. Kalatik na, baka balang kayat ringkat bad ublay. Da kaneka jing sisha kabasuk, ngideban wad ya kabalang kabarakhe ya kasingi sabatan. Kita kibayat ringkat bad ublay, kilaban likyu syapneng. Kabayat ringkat bad ublay, kadeka mission jong kabalang, kabau ublay ulaseng. Ngilaban sngotu ya kane, lemba kijing hikay jong ka Bible. Kumta, kabalang kabakan mau ya kasingi sabatan da kabarakhe khoy ya ka. Kadai kabalang, kabayat ringkat bad ublay,
Kidon sibun ki balang kad usiap keduriau. Henry na pedeng jongki kano ka balang karakhe ya kasabatan kadai ka balang uplay. Wala sibun ki bru ki ino ya kasabatan. Budget ya ka jinya seng sngi Sunday. Ngim laban ino ya uplay. Ngim day ban ino ya kirukom bad ki jing hikai. Ki ba uplay ula ay na ka banta jongi. Ngidai ban yai rengkat bad uplay. Wala da ka pathe baro ka wai ka ino ya uplay. Ngidai ban yai rengkat bad uplay hadu ka bawai no ka pathe. Da ka bakan mau ya ka jing shisha ba ka bayat rengkat bad uplay ka de ka ba bod ya ka nuksa jong uplay. Tungin ya le sha ulo kanslan ka ba arfa art khat ka bahinyau. Onda kumta la ja ka ta ka sngi ukbu ba khlem thian. Ha ka bala de ban kanya ya kanyam ka jinglan. Teula pha yo Petros ba yo Yonis uda ong. To khile ya khre ya ngi ya kanyam ka jinglai bangin yo ya bam. Kanai ka de ka jingja ha ka bo Jesu rakhe ya kanyam ka jinglan. Na bo Jesu la a ya ka nuksa jong ka barakhe ya kanyam ka jinglan. Ki breu ki bayai rengkat ban ublay ki de ban le ayo. Kiro ki de ban bod ya ka nuksa jong Jesu. Balay. Namar u Jesu la ong. Namar ngala ay karukom hapi. Bapiru pinyo le. Gomba ngala le mga hapi. Ngala ay karukom hapi. Nang bapiru pinyo le ya ka jo. Ha ka jing shisha. U Jesu don kam ban rakhe ya ka sabatan. Bad ya ka niyam ka jinglan. Lem ne shapan baptis ban le shabdeng. Hato pim berkhat kumta. Henry balay ula le kumta. Ka jing pan baptis ru ka de na ka banda kinong pom. Hato pim berkhat bu Jesu don ka pom. Don ka pom. Wala ulawan ha ka jing long don. Ka Bible ka phla bo don ka pom. Te balay bo ula shempan baptis bad rakhe ya ka sabatan bad ka niyam ka jinglan. Ngide ban berkhat bha shapang ka ne. Ulale ya ka ne baro uda ong. Namar ngala ay karukom hapi bapiru pinyo le kumba ngala le mga hapi. Ladang ya yad rengkat bad uplay. Kay ngide ban le ha ka jing im ka jinge jungi. Ngide ban bod ya kirukom ki ba uplay ula ay na ka banta jungi. Ngide ban le ya ki. Day namar kata ha Lukas lanong ka ba arfa art dikhat ka bahinyaw. U Jesu la pha ya ki sanran ba tam jong u Petros ba u Yonis ban ban kre ya ka nem ka jinglai. Kumta ngide ban wat kano ka balang ka rakhe ya ka nem ka jinglan. Ka ba u Jesu bat ki apostol ki la rakhe. Tungin ya pe hadu kano Jesu upar khat shapang ka nem ka jinglan. Kadikhat ka bakhindai. Te kila ka liya u hangno me mon bangin ya kre. Ulaya thu te haki hakmi onda philarung hakato ka shnong. Ubri un ya kan do ban phi ubaba shikum ka Phin bodia o shakata ka ying shakaba urung. Bat phin ong hau turai kata ka ying. Uno hikai u ka liya me. Hangno kata ka kamera hakabangan yo bam ya ka niam ka jinglai lambat ki sanran jonga. Ute un pen I hapi ya ka kamera haneng ka bakraw ka baladon ka jing bo jing san. Hangta phin ya kre. Kumta kila ya lait bat kila shem kumba ulala ong haki. Bat kila ya kre ya kata ka niam ka jinglan. Onda kata ka por te kalaja. Ka niam ka jinglai ka don ya katarik bat ka por ban rakhe. Day. Ula shong shania bat kita ki apostol lambat u. Ula ong te haki. Nga. Le ayo. Nga lakwang shikat day e ban bam ya kane ka niam ka jinglai lambat phi kat bangam pat sha. Kanyam ka jinglai ka de kanyam ka rukom ka bakan thop ya ka jingmut ka bakong san bha ha ka kam jing suspa jong play. Ula ong ngala kwa shika dai e ban bam ya kane kanyam ka jinglai lambat phi. Tungin ya pe ka dikhat ka bakhan niyo. Kom kano ka jingkular ula kwa ban ayang ye ha kanyam ka jinglan. Te ula shim ya ka khori bar haba ula langu de ula ong. To shim ya kane bato ya sam hi paralog. Nabanga ong ha phi bangan om di sho na so dingwan. Tad onda kata ka hima jong uplay kandawan. Ula shimru yakpu bar hapa ula langu de ula kriya u bad ula ai haki uda ong une ulong ka mejonga ya ka bala ai no na ka banta jong phi to phinle ya ka ne ya ka ban kan mau ya nga kumjuro ya kata ka khuri hadin ka babam jamit uda ong kane ka khuri kalong ka ei kalong kata ka jutang ka bathumai da ka snam jonga ya ka bon sathe no na ka banta jong phi kum kano ka jing khawai nyam uble ula ai shabaro ki khun ban reo Kadai
กันเนียมขจิงไลบัดอุลาอายังอีการุกอมกุมโนบันรักเฮียกาลากุมตารุหากสปาสเนมบัสาวเฮาสเนมไลสปาอาร์ฟุสันกันเนียมขจิงไลขจิงชิชาจงขจิงเอ็มลาชาเป็นดูนอเลมบากขจิงยาลังจงกันเนเซียกิบาลังฮักกินิกิสงีเกมบอดยากิจิงฮิกายจงอุจิสุเฮนริกิลาเปรียงยากิจิงฮิกายจงกัสเซงกับเป็นดูยากันเนียมขจิงไลนามาร์จงกันเนกับบาลังกับบอดยากันนุกษาจงอุบเลยการินบาร์กจิงเข่งจงกิบาลังกิบบัมบอดยากินุกษาจงอุคริสกิบอนยากันเนลายาทุลุปาหูมัธยสเลนงกับขัดไหลพิบารอพิอาเตบายากินยอดหักเลงขาเดย์วาลากิบริวเกมสุมารยากินยอดกิมันบาลากุมตารุอุเกวอุดรกามยากจิงมินอดกจุงียาบันไออมยาโอฮาลากอายมไอส์บอยาโอบัดเวงยากิคลามแลมดังฮิเลยากินเนกิอีเกอุเกวอมลาบันมันบากันเนกเดกอันมารียังกินยอดกิมันบาลาดังยิมสุมารยากิหากินิกิสงีกินยอดกิกันเรย์หากินิกขันเดลกิตาบยากเลงขาบารอกเวย์กับเปิดเทลากุมตารุหากบักขัดดูหากอายมกับจิงอ่อนอุบเลอุนล้มลังยากินยอดบัดเดซงยากิบันทังบัดล้มลังยาอุเกียวบันวาลามยากิชกัทยาร์บะฮับเนงหาตูอุบเลองกุมตาหากินิกิสงีกิบักขัดดูวาลาบารอกิบรุกิอินอยากิจิงฮิกายบัดกันุกซาจงอุบเลกุมนงยิเดบันเล่ยิเดบันบดยากันุกซากุมบาอุบเลอุลาไอหังเงตุงินยาเปกยังหักดิขัดกับบาร์พาวกุมโจโรยากตากะคุรีหัดินกับบามจามินอุดาองกันเอกคุรีกะลงกตากะจุตังกับทมายเดกสตามจงายากบันสะเทโนนกบันตาจงพีอุบเลวลาเป็นบนายากจิงชิชาจงกจุตังบัทมายหักเนียมกจิงไลงิลงกับบาลังจงโอบัดกิโคนจงโอกมตางิเดบันบดยากนุกษาจงโอกมกะเอกกับบังอิจุเลหากินิกิสงีกิดันชิบนบ้ากิบาลังกัดอุชาบกัดดอริยาวนับเด้งกิตูกิบาลังกิบบุนกันโนกับบาลังการักเฮียกันเนียมกจิงลันกับเอาเจสุลักว่าชิกัดได้บันรักเฮลัมบัดกิสันรานจงโอกันโนกับบาลังกับบดยากันนุกษาจงอุคริสหากบารักเฮียกันเนียมกจิงลันกิเดบันเป็นชิชายากันเนกับพังเกยกันจาชกิตุกิบารักเฮียกันเนียมกจิงลันกินเล็กคิวชับเด้งกุมอูเอนอกbaru Elijah namar ki baro kilayat rengkat baru play kabayat lem baru play kamod banyat rengkat lang yat rengkat lang kamod kababot yakinuk sa jong play bat bo yaki hakijing le mentang ila shem yaka sabatan bad yakanem ka jing lait kum kirukom ki bangi day ban bon tongin yang wat shu sa kawai tongin ya pha shu yonis lenong ka bahanyaw dikat ka ba ar te ka jing khawai niam jong ki jiu ka ei ka jing khawai niam jong ki jiu ka niam ki yeng trap keng kala jan abangi pulai ya ka dikat ka ba khat saw kala thaw ba ka de hamar pdeng ka ta ka jing khawai niam ka ne ka pen i ba ka de ha pdeng jong ka jing khawai niam ki yeng tram abangi le sha ka dikat ka ba lai phniaw te ha ka sngi ka ba khat du ka sngi ka ba khrau jong ka jing khawai niam jong ka jing khawai niam ki yeng tram uji su la yeng bat ula perta uda ong lada uno no ro usngos liang ai pun wan hanga ba undi ro jar uba ngeng hanga kumbala ong ka jing tho kiwa ba em kinya tuino na ka donu jong o arhajas nemen shwa uji su la wan shakani ka khendel bat ula aya karu kam ban rakhe ya ka jing khawai niam ki yeng tram kadon ka sngi sabatan ka niam ka jing lai bat ka jing khawai niam ki yeng tram kadon ka wei ka balang ka babut ya baro kini kinuksa kadai ka balang ayu kata kadai ka balang ublay ka balang ka bangidan kadai ka balang ka ba Jesu Christ ulaseng ka balang ka ba ublay ulaseng pan ha ka jojong men sem ba khoi ngebot ya baro ki jing hikai bat kinuksa jong play ka balang ublay kan kiu shapneng kumu enok ubalayat lembat ublay
Kabalang ublay ka de ka jaka ha kababaro ki bro ki ban lekyu shabneng ki alom. Ujisu kwa ye kisan ranjong o ban yalap ye ka gospel ha Samaria bawat hadu bakut ka khandau. Tungin yalay show Matthias lenong kabar phupra. Badwan kum kano ka gospel ukwa yang ban yalam. Ujisu te udawan ulah kren haki udaong. La ai hanga ka barbaro hapneng bat ha ka khandau. Namar kata king tuk hidalay no mapi. To penlong sanran ye ki ben rubaro. Da pen baptis ya ki ha ka kateng ka jong pa. Bar ka jong ukhon bar ka jong men simpa khon. Ka banta ka babut ka long ka bakong san. Da hikaya ki ban sumar ya ki ek e baro kat ki bangala hukum ya phi. Ngide ban hikaya ki. Bar yarab ya ki ban sumar ya ka ek abo Jesu la hukum yang e. Ngide ban lay ya kata shabaro ki jai ban reo. Kade ka mon jong no, kade ka mon jong play. Kade na malay ba kane ka lenti. Baro ki bro ki la ban yo ya ka jing ban em. Lakum taro haba phikmi ha ki balang ha ki ne kisngi. Kano tali na ki kira khe ya ka ek abo Jesu la hukum ya ki. Ladangi perkhat ya ki kato kan ne ki bangila pule menta kisngi. Ngila ban tiam. Kano ka balang karakhe bar ka hikai. Ya ka ek abo pleu la hukum ya ki breu jong o. Menta ngila shisha ban pen ya pher ya ka. Hato ngimla. Kahima babam cukup jong kapneng kalahajan. Kalajan sikadai e. Da ka baperkhat ya kahima ki pneng. Gide ban ya lembat ublek ham shushu. Kenapa ngin lekyu shabneng kumu enok. Da ka bayo pediang ya ka jing pla. Pilong uta ubala pens ngobha ya ublay. Kenang yang ye ban lek kumta. Ngidon kam ban sngo thu ha ka padai. Ya ka ei ka bau Jesu lah hikaya yang e. Hukum yang e. Bat ong yang e ban sumar. Kenang bang ye baro ki khun jong ka seyon. Ngila ban yai rengkat bat ublay man la ka sngi. Kidon shibun ki balang hasau dong jongi. Day. Tungin ya perkhat syapang ke e ka pakia rakhe. Na pedeng ki e bau Jesu lah hukum yang e ban rakhe. Menta. Tungin ya perkhat syapang kata ka phang ha ka bayade bat ka sngi sabatan. Ka sngi sabatan ka de ka jing shisha ka bau Jesu la rakhe kum ka nuksa. Lakum taru. Hato don kano ka balang ka barakhe ya ka sngi sabatan. Don kano ka balang lain no ka balang uplay. Don ki baong. Kumno syafang ka balang 7-day Adventist. Lakum taru. Kata ka balang kamrakhe ya ka sabatan ha ka baday. Nabaki amane nadu ka sngi thoding. Yemla ban ong bakirakhe ya ka sngi sabatan. Badro. Ha kano ka sngi khambun ki balang Kristan ki amane ya uplay. Ki mane ya uplay ha ka sngi Sunday. Ka bomday satya ka sngi sabatan. Don ki balang ki babu ka jaya sing sngi thoding. Don ki balang ki babu ka jaya sing sngi Sunday. Kumno syafang jongi. Ngimane ya uplay ha ka sngi ka bahenyo. Da ka babot ya ki jing hikai jong uplay. Ken mau ya ka sngi sabatan ban rakhe khu ya ka. Kanei ka de ka lenti jong ka jingej. Ka babot ya ka nuksa jong Jesu ha ka baday. Kumno syafang kanem ka jinglan. Ha kini ki sngi menta. Phimla ban shem ya ka no ka balang ka barakhe ya kanem ka jinglan. Ha ka sla ka bakhadu jong ka gospel. U Jesu la ayang e ka jingkar pat ka bakhadu jong o. To khilai shaki ben ri baro. Bada hikaya ki khnamba kilapan sumar ya ki ek e baro kat ki bangala hukum ya phi. Habangi lei kumta kapathe baro ka wai kalaban yop diang ya ka jingpan em. Lakum taru baro kini ki jing hikaya kilasha kan tait no. Kasngi sabatan hatola pediang sngom bahaya ka em. Kanyam ka jinglan hatola pediang sngom bahaya ka em. Kumno syafang ka jing khawai niam ki ying trem. La kantaj ya karu. Ki breu ki ya kantaj ya ka ka balong ka jong uplay. Day namar kata ka Bible ka ong ba ka lenti ban lay syapning ka day ka lenti ka bakhem hato kam day. Shibun ki breu ki lay sya ka lenti ka bayalam sya ka jing panjan. Lakum taro
tang khendiat ke le shaka kher daw ka bayalam yangi shaka jing namar kalenti kalong ka bakhem napde ke henios pa henio folklore ngot ki breu ha kane ka parthe kanong ngot ki breu ki yat rangkat bat ublei ha kalenti ka jing jongki habangi anu jor ya ka jing khen jongki khon jong ublei ki bayat rangkat bat ublei shake henios pa henio folklore ngot ki breu ki balong kum usyap ka doryaw imla ban ong ba ka bon lakum taru ujesu la ong shangi to khida le bada hikai ya kat ki bangala hukum ya phi bad ya lam ya ki ban sumar baling ide ban le kumta kadai namar tang hangta ki breu ki la ban hiop pediang ya ka jing pen tongin pen shisha ya ka ju ka jingja ho marcos lanong ka bakhan reu marcos lanong ka bakhan reu dikhot ka bakhat san ula ong ro ha ki to le sha ka pathe baro ba to ya lab ya ka gospel ha ki ben reu baro ke ka gospel kadai ki ain bat ki hukum baro ki bau jesu la hikai badula hukum yang ye ban sumar ha ka wei pat ka ten kadai ka jutang bathmai ha to kam dei kane kadai ka ei ka bangi dei ban yalam te balai baro ki ben reu ki ha ban yos ngau ya ka gospel ha bang yos ngau ya ka gospel bat ko ngu ya ka ublei unlong ublei jongi ban ngi ngen long ki breu jong o ban ngen yop pediang ya ka jing pen tungin ya pe biang ka dikhat ka bakhat san ula ong ro ha ki to le sha ka pathe baro ba to ya lab ya ka gospel ha ki ben reu baro te utaw bangai bat yo pen baptist on ayu on pen hen ya utaw bam nge on ayu on pen rem namar kan nei kan rai la ubri un le shabneng la ne sha ka du jab ujesu la kirsu yang ida ka ba ong dah hikaya ki ek e baro kat ki bangala hukum ya phi nang ba baro ki ben reu ki la ban sumaria ka jiya sing sunday ka christmas ka sngi ka jingai ngo ka jing pendon boram ya ka ding phna om shem la hikaya ki ne yang ida ujesu tongin pen kan mau ya la de ba ki ne ki ek e kem la ban ya lam yang sha ka jing pen gide ban sngo thu leng ba ka bible ba ki breu ki bara khe ya kum kita ki ek e kem la ban ya rangkat ba ublei tongin ya phasha u esakel la nong ka balai phun ru khat ka bar phun reu ngan ai ru ka don nut thamai ha phi bat ka men sim thamai de ngan bo ha po jong phi bat ngan khlau ya ka don nut mau na ka do jong phi bat ngan ai ka don nut do ha phi bat ngan bo yaw men sim jong ha po jong phi bat ngan pen ya phi ha ki ai ha ki an jong te phin ra khe ya ki jing bi sha jong bat phin le ru ya ki phin yo shong ru ha kari ka bangala ai ha ki pa jong phi bat phin long ki breu jong bat ngan de ngan long u ai ngan long ubli jong phi ban ngan le ayu ngan pen im ya phi na ki jing bom khoi jong phi baro nge menta nge 3 minute bat pen im ya ka parthe da ka ba ya lab ya ka gospel samaria mar hadu bakut ka khandau ha ka wei pat ka ten nge pen bana ya ki jing hikai jong ublei sha ki breu ka jing shisha kalenti ban rakhe ya ka mar ka jing mot ka bade jong ka jutang bathumai kadai ban ya lab sha ka pathe baro ka wei nang ba baro ki breu ki laban bot ya ki jing hikai jong ka jutang bathumai kum kata ka balang kadai ka balang ka bayat rengkat bad ublei bat ki breu ha kata ka balang ki long ki breu ki bayat rengkat bad ublei la kum taru le se bon ki men sim kim la ban sngotu ya ka khubo jong ka jing pen banta kato ka ne ki breu ki laban ong haman ba ka ya kan du ya nga ka kren dang shphang ka balang la kum taru haba ka khmi biang ha ka ne ka jing long na ka pathe ba kan jaman sim kan par khan shisha kadon shipun bah ka jing e khnang ban pen ya ka men sim jonga kala 3 minute bahala slemba kala 3 minute kat bala ban pen tip ya nga ya ka e ka bau jesu la hukum yang e ban sumar baro ki breu ken tip ya ka ne ha ka bakhaddo baro ki khar ka yang ka sem jongi ken tem kum joro baro ki bahai yang ki paralo para jor pat ki para ba ithu ithau jongi ubleu la ya thu yang e ban ya lab ya ka lenti shab neng sha ki breu baro aba ki breu ki yos ngo ya ka ne ka khubar lada kim pediang ka shong ha ki ngim don ka jingket khli la ki pediang ne kim pediang
la kum taru gede ban ya thu ya ki ya ka jing shisha ka jing em ka bakar khu bat ka bakar dar hatang em dei gede ban pentip ya ki breu nam ba kila ban wan phai no shaka shadem jung play kap neng kam dei tang na ka banta jung ni hande na ka banta baro ki breu tad onda ki breu baro ki yo ka jing men ka bashisha ga kwa ban karpat ya baro ki khon jung ka seyan ban 3 minute sekendiat show ban pendep ya kane kabalang ublay jongi kayat ringkat bat ublay bangi long ki breu ki bayat ringkat bat ublay sngop hadon ya ka sabatan ka basuk jai ka bapen sngop ha ya ublay lengba kane ka sngi sabatan tungin ya sngop thu ya ka jing e jong ublay bat ya ka mon jong u kham shu shu da kane gan pen ko no ya kane ka jing ya lam khublay shubun e